Ta sjun evangelio yu'un Marcos ta capítulo 9, ta versículo 14 hasta el versículo 29. Jesús la skoltay tul kerem te ay pukuj ta yo'tan. Ta español, Jesús sana a un muchacho endemoniado. Jich ya yal te sjun Dios te k'asesbil ta jk'optike. Julik tey a ta bay te yantik nopojeletik yu'une, la yilik te joytaybilik yu'un tsobol te ants winiketike. Ay jts'ibujometik tey a te tulan yakalik ta k'op sok te jnopojeletike. Te k'alal la yilik te ants winiketik te tal te Jesuse, cham nax la ya'iyik yu'un, animajik bael ta ora ta spatbeyel yo'tan. Versículo 15: Y enseguida toda la gente, viéndole, se asombró, y corriendo a él le saludaron. Te Jesús la sjojk'obey. Él les preguntó, Jesús les preguntó, te Jesús la sjojk'obey: ¿Bila a te ya awalbey abaike?, xi. ¿Qué disputáis con ellos? Ta versículo 17. La yal te jtule: Maestro, la kik' tel ta atojol te jnich'ane yu'un ay pukuj ta yo'tan. Te ta español jich ya yal: Y respondiendo uno de la multitud, dijo: Maestro, traje a ti mi hijo que tiene un espíritu mudo. Ay la pukuj ta yo'tan. Un espíritu mudo, ja' te ma stak' xk'opoj. Versículo 18: Bayuk nax ya x-uts'inot yu'un, ya xt'uxanot ta lum yu'un, sok ya xbulan ya'lel sti', sok ya sjets'ulay ye, te ya xte'ub skojtol a te sbak'etale. La kalbeyix te jnopojeletik awu'une te yakuk slok'esbon ta yo'tan, ja'uk me to ma ju' yu'unik, xi te winike. Te ta español jich ya yal: El cual, dondequiera que le toma, le sacude y echa espumarajos y cruje los dientes y se va secando. Y dije a tus discípulos que lo echasen fuera, y no pudieron. Versículo 19: La yal te Jesuse, y respondiendo él, les dijo: ¿Bit'il ayex a, ja'ex te tulan te lam alnich'anex te mayuk xch'uun jel awo'tanike? Ta español: Oh generación incrédula, ¿hasta cuándo he de estar con vosotros? ¿Jayeb me xan k'aal te ya joinexe? ¿Jayeb me xan k'aal te ya jts'ikbeyex te bit'il ayexe? Ik'bonik tel te kereme, la yut. ¿Hasta cuándo os he de soportar? Traédmelo. Ik'bonik tal, la yut. Versículo 20: Y se lo trajeron, y cuando el espíritu vio a Jesús, sacudió con violencia al muchacho, quien cayendo en tierra se revolcaba echando espumarajos. Jich ya yal te ta versículo 20: Jich la yik'beyik tal ta stojol, jich te pukuj la yil te Jesuse, jich la sjimulay ta ora te kereme. Jich t'uxaj ta lum, xbalalet nax yu'un sok bulan ya'lel sti'. Ta versículo 21. Te Jesús la sjojk'obey te state. Jesús preguntó al padre: ¿Cuánto tiempo hace que le sucede eso? ¿Sjayebalix ja'wil xjajchel in to? Xi. La yal te state. Él dijo, el padre del niño, desde niño. La yal te state, ta yalalil to. Bayel buelta ch'ojot ta k'ajk' sok ta ja' yu'un te pukuje. Yu'un ya sk'an smil. Jich yu'un teme ya xju' awu'une, koltaybon, k'uxtayawon sok xi ta stojol. Ta versículo 22: Y muchas veces le echa en el fuego y en el agua para matarle. Pero si puedes hacer algo, ten misericordia de nosotros y ayúdanos. Jesús le dijo, te Jesús la yalbey: Si puedes creer, al que cree, todo le es posible. Bi yu'un, a versículo 23, te Jesús la yalbey: Bi yu'un ma xju' ku'un ta k'op, spisil ya xju' ta pasel te mach'a jich sch'uunej te yo'tane, xi. Al que cree, todo le es posible. Versículo 24. E inmediatamente el padre del muchacho clamó y dijo: Creo, ayuda mi incredulidad. Ora k'opoj ta aw te state, jich la yal: Ya sch'uun ko'tan, koltayawon xan te bit'il ma'yuk lek sch'uunjel ko'tane, xi. Versículo 25. K'alal la yil Jesús te stenten nax sbaik tel te ants winiketike, la skom te pukuje: Ja'at pukuj, uma sok kojkat ya kalbat mantal, lok'an ta yo'tan te kereme, sok ma me xcha'ochat xan ta yo'tan, xi te Jesuse. Te ta español jich ya yal: Y cuando Jesús vio que la multitud se agolpaba, reprendió al espíritu inmundo, diciéndole: Espíritu mudo y sordo, yo te mando, sal de él y no entres más en él. Lok'an ta yo'tan te kereme, la la yut, sok ma me xcha'ochat xan ta yo'tan, xi la te Jesuse. Ta versículo 26, awun te pukuje. Entonces el espíritu o el demonio, clamando y sacudiéndole con violencia, sok jipulayot xan jilel yu'un te kereme. Jich lok' ta yo'tan, lajem jilel yilel te kereme, ay bayel ta jtul la yalik te lajemixe. Entonces el espíritu, clamando y sacudiéndole con violencia, salió, y él quedó como muerto, de modo que muchos decían: Está muerto. Laj te kereme, xiik. Ja'uk me to te Jesús la stsakbey te sk'abe, la sjajches, jich tejk'aj jajchel te kereme. Pero Jesús, tomándole de la mano, le enderezó y se levantó. Och ta na ts'in te Jesuse, te jnopojeletik tey la sjojk'obeyik ta stukel a: ¿Bi yu'un te ma ju' ku'untik slok'esel jo'otik te pukuje? Xiik. La yal te Jesuse: Ja' in pukujetik to ma xju' ta lok'esel, ja' to teme ya apasik ayuno ta sk'oponel Dios yu'un, xi te Jesuse. Cuando él entró en casa, sus discípulos le preguntaron aparte: ¿Por qué nosotros no pudimos echarle fuera? O una pregunta: ¿Por qué nosotros no pudimos echarle fuera? Él les dijo: Este género con nada puede salir sino con oración y ayuno. Bueno, ja' nax jich la kiltik a me ne te bin ut'il la slok'esbey pukuj ta yo'tan jtul kerem te Kajwaltik Jesuse. Ta yan vuelta ya kiltik te bin ut'il la la yal xan Jesús te ya xlaje. Ja' to xan ta yan vuelta, Dios ya yak'bey bendición yu'un te xch'ul k'ope.